So let me start by giving you a bit of information about each artist. Bridget Watson is an abstract painter who lives in Southie and works out of her studio right here in the South End. She grew up in Ohio and graduated undergrad from the School of the Museum of Fine Arts and then did a master's in Venice through New York University. Her work is characterized by heavily impastoed surfaces and a highly personal use of colors. She often explores color trends and how they reflect social constructs such as anxiety, freedom, and power. For example, colors prominent in contemporary society act as barometers of the social climate. Likewise, colors in the natural world are barometers of environment. Aux rives des choses, de longues tringles filandreuses. On the shore of things, long stringy rods. Entortillées de grilles. Twisted grid. Perches ajourées de fer. Perforated poles of irons. Pointées, cloutées. Pointed, studded. La mer apporte autre chose, des bouts de bois blanchis, The sea brings tortueux something et else. tordus. Bleached pieces of wood. Les membres des par-dessus bords twisted. reviennent en fantômes, Limbs overboard pâles return entortillés as qui ghosts. dératent des cargos. Twisted piles that wreck cargo ships. Pans de rouille, filoches de bleu sale, Swathes des of fers rust. tordus, des Filch tôles of dirty rongées, blue. rouges Twisted morsures irons or qui corroded éventrent sheets. gouvernails décolorés, Red bites. that écailles de bois disembowel. peint, Discolored creux des rudders. gonds, vis, Painted wood galets scales. et filets. Hollow hinges. Screws, shingles and nettings. Dans les dérives d'huile et de mazout à flot, en In nombre oil and toujours plus petrol nombreux, drifts plus afloat vastes on que and la on noirceur. in increasing numbers. Bigger. Le ressac ramène de l'île à la rive The surf avare, brings back from the island le to jeu the de shore. dupe où lui trouve Scarce ce que this l'autre dupe perd. game where he finds what the other loses. C'est la force du vent, le transbordage des vagues, There is the strength of the wind, the transshipment of waves, jette ce qui dérive du loin des eaux. throws what drifts from the others far past father's shores. L'entend des rives paires, couramment Currently transporté, est transported, rejeté par la houle, is rejected by the swell, capriccio and queens. caprices et reines, Give to the rocks, donnes aux rocs, to sands, au sable brushes et of buissons thorns. d'épines which keep qui gardent. Alouette ou mouette manchante rouge-gorge, larks or seagulls, Perruches, loving robins, s'effondre parakeets, cormoran, condor fade bleu cormorants, ou hirondelle d'une condors. même lignée. or swallows of the same line. La blancheur, une péroraison Whiteness oiseuse, rambles idly like a bird, elle gracile le long d'un nuage, slender wings along a summer cloud, one l'été, grass, a une little herbe, air. un peu d'air. Une onde de pluie défroisse dans les gelées du sang, une pulpe que la peau ose. A rain wave smooths in the jellies of the blood a pulp that the skin dares, Crissement à l'égal de blanc, squealing to the extent les of mots white words accrochent le hook onto silence. silence. West of the Orinoco, days are fast, drowning in the river, and be reborn bereaved with a magnificent perfume. À l'ouest de l'Orénoque, le quotidien est véloce,
Le fleuve s'y noyer et renaître endeuillé au parfum magnifique. Where sounds at the source scatter, Où les sons à la source where éparpillent, all noise fade, portent de l'inaudible, the snake jostles under ce the wriggling of serpent tails, bouscule en dessous, le chanting of frétillement des queues, vibrations, threatening ces all chantages relating de to la sound, vibration, passing from one ces to one, relations au son slicing up and down. passent de l'un à l'autre, tranchent de haut en bas. La chaleur dérouille, The mes heat yeux rustles, reposent my sous eyes l'eau low stagnante, under stagnant water, des feuilles en leaves déroute, in route, la rouille au rust, fil dash, oblique, in a slant, les yeux caïmans. Cayman eyes. Nuit retournée, plein bariolé, Night turns over, fully variegated. dans une nuit débraillée, One scruffy night, temps calm weather, calme à calme, in the holds of drunken d'ivresse l'espace comme une voile noire, space like a black le sail, vent tempête, winds of storm, la voix devenue vent sail is entre nos wind, bords gushes s'engouffre. sweeping between rims. Le vent habite ici, The wind lives here, moi dans le I vent, in the wind, le monde dans the le vif. vivid